Nigga, we outside, siphumile, yeah. Sopola nechomzam, nigga, we outside, tina siphumile, yeah. Sopola nechomzam, nechomzam, yeah. Sopola nechomzam, yeah. Sopola nechomzam, Nigga, we outside, nechomzam siphumile. No one is drunk in love, song as nele yipotile. Fuck it, baby. Hey guys, it's Miss B, the sweetest and fabulous and finest honeybee in the beehive, and I'm the hottest, kindest. Hey, it means God and or hot more than anything else, and I'm sweeter than honey itself. Afan pete, I baddies, Zaucho. Petty baddies. I'm Betty. Hey, TikTok is oh, it was a close friend of ours. Remember? Okay. Yeah, I said Yena in the male sense that he's a baddie. He's there, okay. So he's a maddie. And that's what we're doing. But is he baddie? But hot, but on like onion. And I'm gonna keep that. Mr. Chris, how are you, my doll? What up, fam? It's your boy Chris Organizer. And let's be, I'm good. Ne? It's been a lot. It's been a long time. I'm good. When I come Critical but stable. Hi guys, it's your girl Miss Peter, aka former Zoto Abantu. Former Zoto Abantu? Wasedimbaza. Speaking now, Andiyazi guys. yeah, the post. Dine YouTube yamna kazodwa like jayishunisa bankhanda guga ne. Okay, Jendala. Hey, Yeah. Kuluma. Okay. Former Zoto Abantu, keep that. Dibambile. Guys, man, dinigqibele last Thursday, and beklela abanye abantu ke apha. And when uthathe isitulo sam, understand, sisitulo se main host, yes. So Main host energy ndiya apho number ingathandi is so it's been a Thursday to another Thursday. How was your week? So and I'm compare sure. And game like I'm always the last one to last one, okay. wrap it up. Guys, iveki yam Ne? kubonela nto ufikele ezilalini awuna network Yo, udibane the ex bundles. zakho exekela kwe next door iyangenisa iyaphumisa nangu uyayibona ngapha zihagu inja iyalahle oh guys ishema Life work. and I think grateful ngoske ndibeselali because Yeah. experience izinto ezininzi Yeah, it's a breather. yazi andikwazi ubasa phandle kuthiwa ukukhwezela yeah ndicinga nokukhwezela namazathi ngamahlahlo kanye intoni so xa hamba ukhwezela hlomna Don't go clone. nokhwezela yo but shame all in all bekumandi Yeah. Mr. Chris? andiyazi Hey, into yaziwe nguye nkosi yam. ukhona Ngoske yaziwe isonga ekuthiwa ayisosonga kuthiwa ikhona lanto kuthiwa imbawula yeah so umama wenze imbawula kwaRonda athi khanihambe nothatha imbawula ndiyafika kwaRonda ndikhangela isonga like isonga ndikhangela I know. like alone ndikhangela imbawula leswanjini. Koma okay isonga mama ndisibona isonga esosimando osikhangela apha Hayi, imbawula buhlungu. nansi Oh, sorry I nje hlomla. But at least ngoku uyafunda. Yeah, Manje usiyelalini. Makamane siyelalini. Amane sithi nje yaphinda. knowledge, but no, man. It's been good. Yeah. Actually, according to nothing much happening. I like I'm not according to life is good. Love life is good. love life. love what is love Live, love. What is love? What is that? Love life is good. Love. is it a Yini? bursary or I love love is it a bursary Joe. Scholarship yes. learnership NSFAS. Internship? Exactly. Indawo ophangela kuyo but then ubhatalwa nge-feelings. Yabona ezinjalo something like that. Okay, and Apply then apply and down. Uplug nababukeli, please. It means money application. Like I'm pretty sure now because corner application is Tinder. Yeah, exactly. Not Badu or something. Badu, yes.
Facebook. Wait, in terms of Tinder, does Tinder like work for you guys? Yes. I've never tried Tinder, I don't wanna lie. I have tried with Tinder, but then I was like, become mature. Ngicela uthethe nalo sisi uthe yes speed. I have tried with Tinder, but then Guys, I become feel like mature. uTinder wanisebenzela in a way of relationship yam lasted 3 years. Ooh. I ended up senza ithathu ezifanayo no guy. Angayicima ngeyakhe. No, isekhona and kongu. And as long as Since but I love your tattoo because umuntu xa ejongile, it's not like a matching tattoo okanye ligama lakhe ba hello Sifiwe. Dear Thathi I but Love then Sifiwe. kongihlukana saphinde sabuyelana ngoku into yethu imandi. I feel like Imandi. uTinder funeke ungabi all in. Iba ne boundaries. Uye nje kancane. Yeah, kancane. Which is, please continue. Boundaries. Boundaries, All in Galop, don't njani? share your information too much. much. Because once Okay. you share information too much, you end up udibana nabantu Perverts, is yeah, stranger. yabona. Nam nje ndandimoyika yes, but ndaqoma mhlawumbe ufuna uthando, nalo uthando lufumene. Wathi guy, masidelete uTinder. Ngamdelete. But ubambo lwami shem ndilufumene phana. Bambo lwam. Okay. Mr. Chris, are you still on them dating apps? No, I think you. The last time I heard of Tinder, I think it was 2021. So in profile pictures, you could understand what was njani back then. Like, so go I feel like no go the better. No, I'm thinking 2021 is when I had my first baby. Yeah, Dang. continue. But then like outfits is bad. Like I don't know, man. The whole aesthetic. Exactly. Yeah, the whole aesthetic. So But I feel like if you know Don't go ngento outfit yakho because mina no, it's not about like outfits, but like the whole picture quality and everything, like it was like We say shady. hey, wait. For that more back then, I was a teenage, like like. Oh, cool. But Why love are we is not about age. Yo. that was not about age but Yo. like, and even kwa quality of pictures zakho. I can take a picture yam na nge-iPhone iblurry for umntwana like a good morning Perfect, as long as it's a born in. well, as long as I'm As happy. long as it's a born in. I need brave. Otherwise, my week was fantastic. Jay hiccups here and there. His life was conti cute. Oko. Otherwise, love life. Ke. Say cute. Say mnandi. Say kola puti. Okay, birthday. Ahleli hekti. Sayibambelela. I've recently taken up running again because I did start running at the end of the or at the start of the year. Ndayeka due to into ezininzi ezenzekileyo. Si-experience ii-losses kaloku thina. Last year bininzi into eyenzekayo so go January ndiqale unyaka nge-positive mindset ba you know what you're gonna do this baby girl so healer and you know and then biggest knock ndaqonda okay sure mandiyeke qhubekeke hayi kwakho enye ke ngoku i-earthquake ndaqonda ke futhi let me stop and I've been a friend of some beverages that I can't mention on the podcast right now due to a lack of sponsorship. Do call us though. So yeah, I can't reveal ba bensela ntoni, but bensela, yo bensela. So now bensela mntanam. I think ingxaki yile ndawo. I think we don't talk about it. But siyasela. Yeah. And ukusela kwethu stems from what? Like uvukaphi? Because I can tell you that it's like it's all. I think part of ukusela too much. It's being umgo. Because last year I remember last year most in the 2024 usela. Like, So 2 years back, okay. Yeah, 2024 usela. And then back then that's no, ndizosela ngoDecember. And it was going very well. And Until last year, even last year ngoDecember nabe ndizixaba no, ndizaphinda ndisele ngoku kulo nyaka ngoDecember. But I got stuck at Dimbaza. Yeah. And afumana umsebenzi. Afumana And skolo then or a lot is something. happening. Now even imagine last week ben out. So I think it's I think mna go. ngumgowo asinamisebenzi akho misebenzi phofu abedimbazi. I feel like mna kuyo ukuthi ungubani I was sure. Okay. Okay.
I feel like mna kuyo kuthi ngubani uhamba indawo ezinjani Ezinjani. uhamba nabani because mna kwi circle of friends yami siyayazi bana siphuma nge-month ends asinayo lanto ba every weekend masibonakale and ke ngoku umhlambi during the week okanye ngezo weekends siyakwazi udibana bukela ii-movies umuntu athethe umgobo wakhe igreni yolonto and shouldn't be all about Alcohol. solo kuyabonwa Jonga mama was worried but hey the way you're always outside did yazi ntono bashook ngayo zathi si outside nje wena ucinga si outside But it's kanti still sihleli endlini. sihleli nje We're just venting to each other because nga weird xa nothi mna ndivendela like imagine you're a 66-year-old and a 24-year-old ivenda kuwe i-dynamics azifani Exactly. my problems kuwe it's just like sikhona into anokwazi ukunceda kuzo but then sikhona like And 66 24 Yebo. yabo sikhona nokunceda kuzo sikhona ufumanise ukuba akanozi understand because ezifuna iitshomi let's go to abantu abakwi-age exactly group even yakho back then i-24 zakhe azifani nezakho you know yeah but I feel like So, lento ndiyitshoyo uba- England. running for me was like into endiqonda iyayiklerisha ingqondo yam ndicinga bhetere ndiyakwanobudget njengoba ndisendleleni wena ndifake ii-headphones wendiqande hayi ndimamele uzinxuma uzinxumalo is just part of ipackage but ngala mzuzu mna ndiclear laa moya okwakubaleka it's just clearing my brain how wam is the producer John ungene udj spoon cinga ungene udj spoon nemofaya Sada. So for me laa nto ye-silent struggles I swear zitshomi zam ezindikhuphayo hence ndithi andigowi I just happen to drink and even me drinking is that I like alcohol guys there's this TikTok lady saying oh no there's a lady on my statuses obethe yena she just loves alcohol akanangxaki guys ingxaki zam zaziwazi itshomi zam and I do say xa hlomla hey siswam ndiyagowa kwenzeka ohlobo nohlobo lohlobo endlini uhlomla sililisana ndithuthuzele xa ndisela andisaseleli laa nto now I'm drinking for enjoyment I'm not drinking for ii-worries zam because andisekho lapho But on top Uyabo? of that, yintoni eninceda emgowini? For me it's talking zawutsho I feel like I enjoy cooking once Jonga ngombimbiza bethuna xa uyapheka like ndiyapheka uba unojonga No, ndiyakwazi ukujonga kuyo. hayi like ujonge ujonge i-content yam mna I feel like mandidibanisa iimbiza zam ndipheke and andithetha nothetha namntu if ever ndinadicide uba mandipheke iqarayisi andizoyenza ngalaa mhlobo mdi wakudala ndizayenza in a polite nice way ya ndikoma okay umsindo wam ndiwukhuphele apha then ogqiba kwam mfake uadele wam ndikhwele phezulu andingona laa mntu ukhalayo I think ndagqibela last year itshomi zam undibona mna ndilila mna last year Last 1st year. of November 22 khala. andiyenzi noma sokusolekiwe ekhaya oh shame rest in peace andinazo mna zanyembezi andikwazi nam ukhala ngoku I used to be a very big cry baby into yothusayo andisakhali ngoku vele ndikline iba ndiklini ndiyakuhlomla ndiyohlupha uhlomla ndonqonqoza apha ntombi zam gqoma ngasenditixexithi ndamvuleli Ntombi but zam! nam ndibe ndazi umgowo wam nankulapha ntombi zam ndivulele Umculo uyanceda like music and movies helps me out. There's this guy ecula it's called Novo Amor. Yo yabona ke umculo it's a big part of me xa ndigowa. So I don't know man we have different things esikhopa ngazo. and as long as ingezo drugs because abazali bethu bayathanda ucinga sityi drugs Yeah. I'd like to clear that andityi drugs Anchayi. andityi andiseli ingxaki kaloku in that point in order abantwana abaninzi kule generation sikuyo umntu uthi wogogo uzawuqala ngentsango asuke konke kwintsango aquma ayisayiwona kick bendinayo afuna untsibela ngapha yangaphezulu Nalando yechomi zethu like like ukubona like lana chomi zethu like I can tell you how many friends endibana nazo nandifuna nazo kuyasa fumaniseke uba akasembuye laa mntu ndimbazi Fall from grace. Yho, so mna fall from umzali grace. xa idibana nechomi yakho ofunda nayo so obviously soze nacinga uba what if lo mntana uzawuphelela apha naye okanye like into ezinjalo so and it's very concerning ukubona umuntu obufunda naye Hayi, sector mna- 2 rand environment esihlala kuyo guys Uyamnika yabona ke apha. ku-2 rand uyamnika ke ku-2 rand aso ndimnike
Haso ndimnike mna. You had a chance. No. Uyayifida uyokingxaki that 2 rand sonke uzayisebenzisela lephucukileyo. That's what umama always says. Athi Bianca, even if you meet a homeless person at town sisi, mthengele ukutya, sumnike imali. Because umnike imali ufida ihabit yakhe. Yabona le topic e2 rand. Kukho intombazana lapha eDimbazini. I won't mention name. Oh, please. La mntana man wayenisukela wayene group ye girls. So Okay. babehamba bethetha ngami izinto. Yeah. Ndiluze weight yokuhlobo positive. Datyeba yokuhlobo meat. Like yonke into ngobomi bami bafuna uyazi and ke ngokuba end up benhlukumeza esikolweni. So now xa ndimbona Later in life. wena like nguwe ngoku but I can't say that because they feel sorry acela 2 rand qoma dinayo la nhliziyo but kodwa 2 rand yamasozuyive because wawune chance ngokuhlala edesikeni ufunde Exactly. Ufunde umamele. grade 12 uyakwazi uhambe uyokwenza NCV nento uqhubekeke but uhlale uphole usongizandla Lapha. umuntu 2 rand yami na shem sorry shem noma Andike ubusana ise 2 rand ngoku 5 rand. Hayi anyuka kudala taxes. Mayi tax inyukile ke 15% nabo ba. I-protection fee mozungasho nje sikhona kuba hayibo hayi shem ayandicingi into bena i-chance bendifunda naye esikolweni And bese soyithwe And why na desk. chance yoba agqibe nje. Abamele. but ke masingabajaji because if background. asimanzi Exactly, behind the scene yeah. asimanzi yo hayi but emzeni But yazi mhlawumbe there are people with way worse behind the scenes. Because still they but they manage to still figure out manage grade to 12. finish school. Agqibe umuntu azixelele ba I want to get myself out of this hellhole. I think it's all about lando mentality. It's all about the mentality because no matter what situation or you face I'm still gonna go back to school even though I'm a 3-time dropout. Kunini ndiyeke. Into yoba imali ayikho ekhaya. Ndizawumane ndiyiqokelelela kule 6 months ndingayanga esikolweni. Ndiphinde ndiwele kenye 6 months. Andikhathanda noba it takes me till I reach 30 noba ndiyograduate. I will graduate. Ndizawugqiba ufunda. Andizovumela into yoba mna ndiyeke ndifunde indidetermine uba andiyekile ngokufunda andigqibile ke andigrad ngoku. but hayi shem nemigobo esikuyo yo It's the silent things that we don't talk about as Chomi, or even like on social media. And there are people who are going through worse things. Look at Abo Jaden Adams now. That is the case. The guy, the soccer player, apparently he was suicidal. Or it's a suicide. Is it allegedly? I will say allegedly a suicide. You have money. You have opportunities. Abanye abantu can't have. And ikhona into enkulu ekutyayo ongasoze uthethe ngayo. So zezinto nathi siqonda nathi sinasikama kwethu mhlambe ezethu kingxaki simali. No, but money would never feel like lamngxonyo, like if you sad. Hayi but ukhona mntasekhaya. Anything, but imali so zivuvalela ngqondo. Sorry Chris to say money that. doesn't buy happiness guys uyakwazi uba nemali Bianca ube nendlu enkulu but ufile lonely Mntasekhaya, at this point in my life. hayi ayifuna uxoxa ndiyayifuna ngoku Hey, ndiyayifuna but point in my sometimes life. awuhlala endlini ube nemali but abantu Ungabi bazakoyika nalife. ungabi nalife Ewe. ndifuna ufikeleleka mna But it's all ebantwini about how you present yourself ebantwini. Mhlawumbe unoba ntshantsharaha ungenamali, ube ntshantsharaha. Ubungenamali ndikwazi uba wow uphakamile ulapha. High horse. Yabona ubroke unemali ngoku how much more? You're gonna be worse. How high is the pedestal now? Buying a mali. Could be an Audi A4, an Omoda, a Jeto or something, some fancy car. Unjani ke ngoku? It's all about how you present yourself. Ndanditshilo mna ndathi guys, xa ubona uBianca ezitratweni ethe gubuncu i-headphones, it does not mean I'm not a nice person. I'm a very nice person. And thank you to these But stained Yima, glasses. before we move, do you guys feel like money is when it changes? Yes. Jonga bendithetha loo nto nomama izolo ndisithi money ewe andizochange But personality in yam. what way if it's only change money? Ayizochange personality yam mna. My personality will always be le nto ndiyiyo. I'm a nice person. I like charitable causes. hayi tyhini I like doing like izinto ze-charity nendoni, giving out to like i-community yam and especially abantwana abangamantombazana. But
there will be signs that, hey, baby girl has bank now. Xa nginceda abantwana bentombi banike ii-pads ezgold. Hayi izoba Yabona Bianca ne. yebo i-tampon izoba yisilivere ndakatata. Yazi Bianca ingxaki ipho ne. Once ube ne-plans ngemaquphe urafu wamzawuthi awukazoyifumana. Exactly. Ufuna ukuzixaba okay, into ndizayinqila. Hayi nje mafuna uxoka mina. If man yabona manje ngelanga urafu mna. Ivevi iyandibona. Ndifuna ezaa moto i-fucking car. Ivia not Ndibiza ombambilo like sonke isikhathi sami sisengena phana jonga umuntu uza nomuntu wakhe siyahamba asiyimonti. siye Dubai. La moto isithatha isise airport. Hayi guys sizayitya neyami imali. Iyafana noma But ndizaqala ngendlela sekhaya. Xa uzazi uba unemali awukwazi uphola. Awuphola njani unemali? Ndingabana nongena ebusuku ngafowunela ucheckers. Balixaka kwa-checkers. Cela stock sakho. Awusoze ukwazi ula. Xa ucinga i-raspberry. Ndingamfonela ucheckers ndithi Uthi xa ngasenzame nge-20,000. ndizazoshopisha. Cala uyivale please and Cela mna ndedwa. please kwesitoro sakho. Uzangiphazamisa. But nyhani uphola xa uyazi uba imali iyeza. Regardless of uba izoba yimalini at some point awukwazi uphola. Speaking on Ngasenzame nge-20,000. Speaking on imali, guys, kuthiwa inkulu le weekend. Yho. Kuthiwa inkulu le weekend, thinga abantu abane-outfit ezimbili. Yho, ndizobe ndiphansi kwengubo ke. Hey, ndibone Phantsi kwengubo betinanda ndibukele ii-movies andikho outside at all. I was outside at the beginning of the month. I can't be outside now. Again, Nandibona no. month end. No. Maseng. Thini into hlomla? Andimazi kuhlomla, andifuna ukuthetela. Aloku ufabo ndifakhona. Awukabikho nto man besides imicimbi inkomo nento. I feel like xa abantu besithi outfits ezithi umzawunxiba tradition yakhe then late ke ngoku. Okay. Yeah, anxibe ke ngoku. When you say imicimbi. Coming to le nto outfits ezithu groove like zinjani. Kaloku You're mhlawumbe gonna wear one piece then a second piece apha ezantsi. Mhlawumbe kaloku Chomi, le nto ithethwa nguhlomla, mhlawumbe kaloku Aluzawuqala inkomo outfit of the umzekelo. day yokuqala. Tradition. I-traditional mhlawumbe uyemgidini uyenkomeni Ngiyabona. that sort of mcimbi could be anything and then the Later second on, outfit no. ke ngoku Suke emabhozeni ke ngoku uyabo. I feel like xa besithi second outfit bathetha loo nto leyo. yes Iline up ithini ke? sikhona ipost nge-light up usathetha nge-line up light up whatever it is ndize ngochuko kukho ipost sithathe from Dimbaza News and More. I shall not name umntu bebeyipostile because I don't want to be sued. But uyazazi yena. Shout out to you, Sissy. The hate in Nancy post, the hate or pretendence towards ODJ Ikontle too. After Dash arrived, because everyone has seen the post, arrived Izolo. People were so happy kakhulu wadlala umntana abantu kwavakala ba ODJ. We know behind that desk or disc, if ndibiza kakuhle umculo eniwudlalayo, it's your choice to entertain us. But how can you repeat umculo omnye every weekend? And nathi as i-groovists, can isibuze once ba ngomphi umculo nibawela khe siwudlale for umzekelo kuba khona abantu abazalwayo mhlawumbe kulo weekend and it's no sihleli no future birthday girl up nyanga yakhe bisanoba i-birthday ka Mr. Producer. So please But DJ. iyafana like xolo ngokuqhawula ne. Coming to le nto ye-birthday so like uzombiwe groove kuthiwa masiculele ubani. Hayi but Hayi, ngahlela ngiyacela. hayi siyayicela siyayicela Hayi, if siphumile ngala birthday weekend yakhe sizawucela sithi DJ sizalucula Hayi, happy birthday Awuxolweni MC sinayo noThobe ngu-MC Funeka siyeke ukuthi nangu bani mtsaleni. hey uzawuba phaa DJ booth uzaya pha ku-MC man I-birthday yami. happy birthday noma ndiphandle ndiyawuva happy birthday Hlomla such a nice thing enkosi siyamdinga happy birthday Okay, hayi namcela uthengele birthday. So imagine go now enemy yakho mina ndizozijayivela benokuzanokujonga ngongoku ngemehlo lika S babuthathe indoda yam last week. Uexpecta ndiyeke ke ngoku mina le ndizoyenza apha. Sihoyewe. jonga ke ndikuphikise Mr. Producer Hell no. I-groove is for everyone and anyone. If there is a request that is put in good DJ, eba mna ndinguBianca ndinengxaki noChris and ibirthday kaChris kwaculelwa uChris, I can just step outside if Yeah. if ziyanditya
izihlangu. So wena ke uthe wena netromi zakho ninga step outside nenze zonto zenu phaa. Exactly. Ah, Because you- 90%, because listen. everyone has a freedom of choice. No, but 90% yabantu don't care and uphazamisa ubumnandi bethu and ke ngoku But abantula no, Groove, listen. mamela ndisizayiprove because I feel like 50%. Ingathi- yayazi groove. No, like Ngeke ingathi abantu base group baphambene ujikela phansi, because ufumaniseke how do you uba- explain this? No. Hey you, sbu, siso, hey you. How do you Akho explain that? sedimbaza, that's akho sedimbaza. Akho sedimbaza ne. There's a difference. But when say uJack as our resident MC yasedimbaza. Sithi Jack khawukhwele pha athi Unfortunately, hey you, akayiyo. sbu, siso. Soze singayenzi. Even Asoze ngokhuphuka. singayenzi. But akasoze Khuphuka, acunga- motherfucker. Kubuka motherfucker. But- It's like siyamenza. But ke akuzocunywa umculo ucunywa i-birthday. Ayizokwenzeka. Hayi. Asivumi. Hayi. Bahlala But asivumi. this is if ODJ bebebhadlile bebezayithatha le idea because it's a very good idea and even content wise for content creators they kwa uDJ athi I stopped the set just to sing happy birthday go man I posted TikToks that's numbers Kofunyani. if you think business wise or even content wise ODJ ngokuba kaloku they depend on content also for bookings Yo ayisonqula kudala ngenxa ka happy birthday. Exactly. I was Hayi saying ngicula kumshem. Asasa. basicule ngo-12 besiphange Happy birthday, bekusaphose umculo kokwenu nomzalo wakho. DJ ngo-12 sakudala lokhu umnxulile Oh, mntasekhaya okay. Masiye kulaa nto ye-31st. Xa senza i-countdown. Niyasiphazamisa ngoba Niyasiphazamisa No, mos. coming to And that. ke ngoku- No, guys. Niyasiphazamisa. Guys, Countdown guys, it's a we unity have thing a is song. ilizwe lonke. Exactly. Ayonto yakho wedwa as an Nge-31st individual. siyazazi Ngubani sonke. othe ngo- Regardless uba ungathi I-birthday yakho ngeyakho wedwa. Ngubani othe nge-27 ithi kanti ayingomhlomla yedwa uzalwa nge-27 But ke ayisoze besithi sonke phaa i-group. but mhlawumbi sithi kanti sifumene nomnye umntu ozalwa ngala 27 phaya sisiyaxolela boyi-2 Phaphana. boyi-3 Mr. Phaphana. Producer, Phaphana. Mr. Producer ne, i-birthday yakho mos bilapha ne. Yes. Yasisuka kuyo. Sisuka kuyo, sisa-recovery. If ever kungube siphumule sa outside. we would have done something for you And ubuzawuvuya and mos- ubuzawuvuya now because we Tule. mentioned you and then ngo-2 ke wena mhlawumbe siphume nge-11 nge-12 ngo-12 Yeah. sithi DJ siyacela ibirthday kabambino akho mntu ngamazi first of all akho mntu ngakwaziyo apha edimazi at this point Yeah. at this point akho mntu ngakwaziyo even if they know uba ungubrother kajack they know you and secondly kubani ongazothi ngo-12 senxelile because most of the time at 12 you're already tipsy or you're out. Sonke kamculo happy birthday group yeah. Mamelani yazi le way yenu ibizoba Not mandi really clear if what happened. only there was an event that says bana i-birthday kabani. Hey. Because I remember at Blue House some other time, and kumulbi birthday yomnyu bra pha yabo. They tried to do that. Bakuculo happy birthday, but zange try to vuma. But bathi beqoqwa cima umculo qoqwa hayi faka ingoma like. Unoba wayedika lo Why wayeqoqula lo mfana? Unoba wayenebhifu. Ikhona enye Unoba intombazana wayenebhifu. nami endiyaziyo uba engenoculela Fake apha edimbazi ngathiwa Fake siphazamisa Mina ngaculela. awungaculela izodwa wabantu Hayi okay siphinde sibuyele phayana ne okay ithini abazolayo kulo weekend liso DJ bathathe ngesurprise yengoma eka-happy birthday sana uthi usayocula ingoma umuntu adlalayo ngobuso axelele uba awuzuyenza loo nto uyenzayo kwabanye o-DJ uqonde oops uva kabuhlungu I so wish abanye o-DJ bangafunda kakhulu kuTerra la bhuti akadikwa ngumntu that smile ayinika abantu when he's behind those decks zii-decks but siswam I so wish kaloku uthe disc zii-decks decks not dick Hayi boy. Yeah. Okay. nomcali ngisho kaloku at this point I so wish local DJs ningalikala i-support uThami uthe sadlala izolo esinika the old school music kamnandi akukapheli ne-10 minutes umuntu akasekho emaqhosheni I was so disappointed kakhulu khanimnike i-chance omnye umntana give us new things man love abavum if ndirongo I'm sorry but thank you Siswam for these thoughts because kudala sifuna uthetha ngazo aphe kasi o-DJ bethu if abasinika iset i-1 they're not popular or they're not kind to i-requests esizenzayo because yakwazi uthi iqonde dlala le ngoma mhlambe ukamnonena I think like as a DJ you should always like be creative be prepared for anything
be prepared. kaloku ii-USB zabo zeziyaza last year ngoku yawakusakhala uvalo so ndizawutshintsha uvalo Because lwam for nina the ngoku thing is, the thing is, And mina the ndizothe- soul son of a son. Njena mina ndisokolisa, ndizothetha guys. from experience. Last weekend ngoku ndi-out. Awa. Jonga, I was out ne, but I was also out in the Okay. I was out ne. I remember ndikhupha ifowuni yam. Yabo, I remember ndikhupha ifowuni yam, yabo, ndadlala ingoma, but then like ndayibonisa uDJ ndathi khawudlale le ngoma. I think his response was ananokuthi akanayo. Then after that ndathi ngicela udlala ingoma zakudala. But ke kuthiwa uzidlalile, but mina I think noba ndenaphuma okanye ndenathini. I'm so happy from the first request, but I know. But kuthiwa uye wazidlala. So I Like think now, I also have tips for Mr. the guy who plays hip hop with us. Search by Beyonce, unengoma ezintsha, Megan Thee Stallion, release a album. Ima, not to cut you off, but trust me, you wouldn't want to play as ngoma zintsha zika Beyonce groove. Where is it? Not on Morning Dew, like No, I'm not Nicola- talking about Hayi, Morning boss, Dew. I'm ufuna not talking. ufaka I'm not u-broken-hearted girl, talking. Okay, Tina. okay. Ungayidlala la Hayi, album. ngabana nina. Ungayidlala la album ithi Renaissance. Yeah, But- Renaissance. But you cannot We're play. gonna fuck up the Ewe, night. But you Hayi, can Idla play you ngokhala cowboy nje, cut. hayi zange yakhale groove la ngoma The thing- Bukwe, no. not a papi Yo, asale no ngopapi shade, no shade or Straight anything. No shade or anything. I was before Mbuya Pentecost. I was been Hlale Alva and Fune Alwang North. Yeah. One thing I can tell you about OTJ Basa Alwang North, they mix a playlist yabo. There's old school R&B because I remember hearing Beyonce Badala and then the crowd would go crazy. Aphinda abuyele kwingoma zangoku. Aphinda abuyele, like it's like back and forth and the crowd was Creativity. crazy. yazi guys abebuhlungu khona yintoni Yebo. xa ufika uDJ wango-12 ndiyazi uba kuzawukhala I wanna be without you but yeah and then Akuba, when I see you yeah when I see you khala xa uzawuvala Xa- xa uzawuvala ne hayi man hamba sikuye naye Uzamamela njani uwork wena Bend isiyo? down. isiyo kulapho ke ngibona uba Ram, pam, pam, pam. igaraji yakwakhokhu ngoku iyavala ewe once ukhale nje ezango ingazithuki guys I really Na- na- wish na- OTJ they could like mix it up. Asigxeki umculo yenu, Asigxeki, but then I just yeah. we should like cater for all audience, like mix it up. Mna, Because I as much still- as see generation yangoku, I we still still give- know umculo wakudala. I still give flowers to Mr. Black Ivory, Mr. Rebel Riz. Hey, Sophia, new weekend is show a one-man show. I jonga that guy can play music, and then kwaku spicy. I know spicy. What is it? I have. No Frank, yes. No Frank. No Yeah, Frank. Frank udlalile gala weekend on the 4th. Udlalile chom. And that was the last time I saw groove. But udlalile chom uyadlala now. And but I can't give. Oh, Taluya. Oh. Nawe chom uyadlala shem. So like zimbalwa DJs yabo ziyabaleka and masike shem wonke umuntu une DJ wakhe. Jamani usisi lo beno DJ Terra. Now nami ndino DJ bam endima hayi ngabo. nami ndino-DJ wami endimangayo Andinokwazi but I'm just giving advice to Mr. Lungisa again chomam andilwi nawe asixabani hip hop yakho imandi but you repeating the same set is not gonna be sustained like sufficient enough ba umanus entertainer because ingxaki ngoku siyayazi ba after udlale ram pam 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 uzawudlala wild thoughts emva kola wild thoughts siyayazi igaraji yakwakhokhu yavalwa iyavalwa ngoku and namapolisa yeza ewe surprise. Lungisa guys ubhoda udlala kwamancane ngoku iset zitshintshile yonke into fresh so uba nifuna umfumana ngoku with the latest mixes akukude Paula Park sawurojwa sinye sisaqala uye ku-N2 Cisha kwenu sawubuya ngantoni Cisha kwenu St. John's. Hey everyone, it's Miss B, the sweetest and fabulous honeybee. I am sweeter than honey itself. Before we dive deep into today's episode, I want us to take a moment and talk about something: mental health. Mental health is very important, and if you are struggling with depression or anxiety, know that you're not alone. Let's break the stigma and break the silence and talk about it. In front of me, I have two toll-free emergency helplines that you can call anytime you feel under the weather. This one is called Suicide Crisis Helpline. It is 080
567 I repeat, 0800 567 567. Here we have the Department of Social Development Substance Abuse Helpline, 080 012 121314, 0800 121314. They have an SMS number that is 32312. 32312. Let's break the stigma again and let's break the silence. Thank you. We are back from a small outbreak, and yeah, apa recently chomam dibone viewers imino ndiyibonayo apha kwaba WhatsApp sinkulu into abantu abazipostayo apha, and if awunayo inamba yayo noba ngomphi na omphi apha kuphandle kuwe. So apha ndibone Mr. Chris, I think you're doing a reflection, but he's posting pictures from 2019, 2020, 2021, ne? If I'm correct. Those are dala kodwa. Facebook. Hey, ezinye pictures. Throwback Ezinye pictures ba. I really see the glow up right now, Shemba. Yeah, umjita from Shemba. Cape to Cairo. Hey, ufikile Cairo. Jonga use Awulendile, Cairo go awulendile kumjita. Hey, bekunzima emva. So I think let journey of you posting whatever phase, it's intertwined with the topic of becoming her or becoming him. Yeah. Do you feel that, my good man, him right now? Honestly, Okanye usaya no, I him? feel like ndigo him, but half Half of him. Exactly, because I feel like yabo la nto bendiyenza namhlanje, like ndibona ii-pictures zam zakudala, there's a lot. Namantombi akho ndithethe nale. Whoa. But then there's a lot that I was back then, because I think back then I was a lover boy back then. Serious. I mean, ngoku I'm learning to be nonchalant. ngoku. Ndifuna It uba- doesn't help, Tommy. But still, like, bruh, like the thing is, going back to Izano Zakdala, I remember, bruh, like being a lover boy sucks. The disappointment, sometimes my lover boy, but the disappointment is Izano lover boy, because I remember, omnye waba bantu bendipostile phaa kwesasikolo kuthiwa ndamthengele necklace, I bought her a teddy bear. Oh, you're that guy. Yabo ndisekwi-phase yami ebulava You're boy. that guy. Ndamthengele necklace, I'm teddy bear. Yeah. I'm not gonna mention igama. I do But remember. then, all to find out I wasn't. So that's you. So after ndithengile ke izinto yangona into ivela iba I'm not the only one. Oh shit, yeah, I remember. So ndabona apho ke ukuba no man, my lover boy sometimes. Tommy, so you're that guy. The thing is, now you lover boy, I feel like uyalibala no leave a room for Disappointments. exactly, yeah. Almost sheer 50%. Very So crucial. Google, I think I'm becoming Yeah. I'm becoming cool, I'm becoming nonchalant. Fake inyawo eliyi-1 elinye ulushiya ngaphandle. Andifuna ukuthi uba yi-player wena, because no, I do not have equalities to be a player. But then, gents be nonchalant la way. I'm just kidding, guys. Okay, so are you in the journey of becoming? Now that you are this person, you are learning to be nonchalant. Ufuna i-end goal yakho ithini? Marriage. Oh, cute. But you can't be You guys, married the thing with is- nonchalantness. The thing is, guys, I would love to chat, bruh. That's Like, nice. No matter what. I feel like no that's matter mostly the end goal as for much abantu as abaninzi. exactly, as much as like sifeba or anything, because it's fair. Put yourself only As in much that as box. sisenza izinto, Xa as nikwakwa mna much bhetani as- nikhawuleze nize kum straight. but as much as kwenziwa izinto, mna I do see umtshato like and kids in my future. I was so Don't say kids. Don't wait. I want to ndifuna abantwana bayi-4 guys. Hi, man. Someone is not Hi, silent. Ches. Oh, hi, Ches. Ndifuna abantwana bayi-4 la way. I don't know. Izitulo son. 4 guys. Hayi izitulo. Of iyadependa kuye lo mntu ndibana naye, but then if she wants more than 4, then I'm open. Yeah. Yabo. Jonga phansi ndabiza igama lenye couple enzima. Uzasibethisa. But yeah, man, I think I don't know. The goal is to be, I don't know, to be independent even more. Okay, yeah. Well, that's where you had me, independence, marriage, 4 kids. So please, baby. Yes, yes. I feel like
andikafiki kwesa stage of becoming Her. I'm still learning To be her. to be her. Yeah. Ingxaki understand ispace sam. Yeah. Andithanda uba committed too much. Mna ndikhula ngalanto ithi imoto inamaviri ayi4. Nje inamaviri ayi4 inespare wheel apha emva. So ndanalanda ba okay mandidate eDimbazi, mandidate eMonti, mandidate eKing, eGinsberg. Like uyabo. But ngoku eziba mandikhula uyayibona like mandithi ndihedisheka apha mayithi iphela my 3-year relationship ndiyazi ba ukhona u3 months yeah ukhona 3 months usaqalayo yeah usakhula but ayisebenzeli mani lanto mina ndathanda uthandwa andithanda uthanda ndithanda uthandwa andithandi uthanda ndithanda uthandwa. How do you expect uba uthandwe ungathandi? Ndithande nikala I think because uthandwa but then I think yena abazali bethu ke ukuba you learn to love uye pha mhlawumbe umntu uyakuthanda wena the thing is when it comes to it dependent on you're going to pretend. It's all about pretend. uyakwazi upretend Yeah. like upretend in so many ways. Don't you feel like you're wasting your time? Iyobonakala- Lwakho ke iyobonakala ulabanyana ngoko leyo but then Thank you very much Mr. Chris like Yho bethunana. mandibone Enye nenye iyobonakala enye nenye ngoko. yabonakala. Oh my Mna God. andifuni like andifuni and andifuni jonga yabona 560 unice soze ubhaqa message uyamposta uFacebook awusoze bekho intombazana ezayo uFacebook Commenta. ekucomment ba yeka umuntu wami dihethe mani mina digilisa nenhliziyo jonga inhliziyo yami Umbane. mayinukumbane Mayinukumbane. hayi mna That is crazy business. makathi xa epostile ubone enye comment Nile bana, tata. like ufuna nto nemntu Also nina nifuna adrenaline that comes with loving someone. The risk. not him and you are Kaloku ndithi sucks into you find out bra kaloku nje ufuna the risk lala and that danger Jonga yoba I Nabi. could be dealing with someone onomntu and ke ngoku ndizayihandlisha njani ke ngoku laa nto. and Yeah. ndimo zawina futhi Yeah, emveni ngola- koko. even of money clash baby girl ngoza kodwa asandigodwa again I would never jonga last year ke birthday yam so ndakhwela ndahamba ndaya ku 560 eBreyburg so apparently u560 ubone icharts zam nomuntu wakudala uyaqoma ibirthday yam ngomso namhlanje sihleli sikhadlishile kuMonday and stuff hey umuntu wakho okay fine ndiyamxela bana jonga i-dates dates, ze-charts like zezakudala okay umuntu waposta kwi-status zakhe I hate umuntu ogoba kwi-status mna xa unengxaki nam sundigoka kwi-status Thetha ngoku. iza straight kum undixela uba mhlawumbi ndithanda u-ABC uyabhala ngokubana uthulele unomntu kanti umntu uyakufebela bra ndim lapha ecam kwakho Thetha okay nam. to cut the story short ekuseni wavuka umfana umisela amazovasa ndavasa okay besine-plans mos sayotya out and stuff Goduka. hayi akavasa yena okay nomzawuvasa after yena ndabona impahla zam zaphakishwa Godruka ntombazana. okay naqoma nam ndanepride yam oh ndinayo Zithanda. ndinayo xabisi wathi nantsi imali yokhwela ndathatha imali yokhwela nkomo ke uzandikhapha ondibeka Estopini. estopini so nje ndilandile emveni kwam wona ndiphethe ibag yam wavula umnyango eflat yakhe wawuvala uvula igate ke ngoku wavula igate alibani lapha emveni kwam Yeah, I'm mntana. thandaza umani khawubheke hayibo umfana wawuphi Msindisi gone. so that is why ndiqomba mna so ndisehead loo nto le so yenza ukuthi bana andifuni uthanda wena andithandi then sizawubona ngoba izawusebenza so amaja izawuhamba njani but yo Hi. but let me speak Hey guys, I feel like kusekude engqinibeni, as I always say. Say needs dofuneka that I need to shed ikisuke apha kum ukuze ndibe le pikoko ndifuna uba yiyo, you know? But ndikhulile, hayi shem ndikhulile, like in terms of ingqondo. Hayi bendikhamisa ndityhale ndenze nje. neza fights ziphambeneyo Yo, sana. Sanjiba ngoku uthi umuntu Mr. Producer. Yo, ikhonda yaziyo sana and sasishunqisa ngokuqoma nesitshomi yam nanze pha
Go. Hayi sikhulile shem ya. Sikhulile. Yeah, sikhulile. And the whole year we've been choosing our piece. The whole year we've been choosing. But basiqale. Basiqale but sithule. Sithole piece yakho, but Sithixwaka. But asondukiyeke. Yo. Asondukiyeke. But kaloku ke into endithanda basiqalela kude. Abezi kude because But they babe know lapha. what we're capable of. And even if kuyaliwe, sizawulwa kuqala emva koko siya police station qala. Zawundibethi. Hamba yak footage. Fika wandigala ngotywala. Mufumane footage apho And bendihleli even khona. mnandi ngoku is that the social media. Yeah. Yabona xa qala into ezinge-fights Khona abantu abafotayo. ingekaqali noqala so uyakwazi ukuthi There were Someone people, there were will witnesses. record it. Exactly. You know? So in Leno we've been choosing peace. I've been choosing peace. Ndikhulile, ndiyakwazi uqiqa kakhulu more than I ever did kwa last year. Last year hey man, hey. Umsindo bulapha. Jonga. Into ilapha. Wena Chris besisithi siphuma. I feel like qala ngoNovember yonke le nto. Yonke le nonsense. Besisithi siphuma sekwe groove singabantu besithini nawo. Xa sifa kwi groove uyalwa ngapha. Uyalwa Uyalwa lwa. ngapha. Yalwa lwa. Jonga kujonga futhi. Sicima imilelo emininzi. Esicime because no one Aqaba comes. kwethu konke ingqondo iyabuya ba. Besizothi na Qoqosha masiqoqoshe. into zethu sihambe. Sifike Siqoqe. endlini sihleke hayi man besike Bekwenzeka kwaqalela ntoni? Bekwenzeke ntoni? And then ithanda no one came out in his cars. Akho nomnye onozawuthi nasi sika kwenzeke ntoni last year kwathi kwenzeka le kwathi. exactly yeah. No besisilwa nabani. Sorry man wena BNA. Like sorry. Andifuna uthatha ishow yakho ne but I feel like I need to set the record straight now that ndifumene the platform. Thank you Awa. very much. Masambe. Now that ndifumene the platform and last year November 1st of November Yes. we went out nechomi zam. Oh yeah. Not that ndifuna abantu ba not that I explain my side of the story because abantu sebene Versions versions zabo. zabo so andizocorrecta umuntu laa nto beyicinga ngam uyabo and ke ngoku istory sesam Neetshomi zakho ziyazazi because we were there. uyabo and ke ngoku laa nto bendiyithanda into yobana I feel like 50% abantu balapha edimbaza bayandijaja Based Then- on that. yeah. Gento that you probably don't So I don't mention their names in them. So last year November 1st of November ne Yeah. like saphuma neetshomi zam sakwigroove kwamandi sabuya mane groovini like besisoap umuntu ke mos ke that time bene carry back yakhe mna ndithanda isavani nobhiya ngithanda isavani so that time sathenga Isavana ibenini. isavani salishiya endlini okay fine imagine ke ngoku ne i-carry back ine cans eziyi-6 so class 6 ndisele 3 i-3 le ndiyiphethele kuba sihamba ke ngoku And we left very early. Like akabeki no 12 mos ngela xesha. besibethele u-12 ngekabethu 1 Yeah, but Yeah. that was very early in terms of us. and asikho shushu even kwa i-Jameson yeah like Igcwele. igcwele noma sasela nje i-short ezi-2 umntu kuba uJack benegig that time okay fine ngoku siphumayo ke ngokumani apha kuthi gqi imoto Corolla Yeah, it's a starlet. Starlet. No, it's a starlet. Yeah, it's Andisayikhumbuzi. ifana naleya phaa esikolweni. It's a starlet. so ngoku sihamba i-girls siyi-2 ndim noBianca then konke amajita Ayi-four. Mr Mbambini bayi-4 nyani ke ifika imise le moto isibonile ngoku sihambayo izomisa No, amajita ayi-3, sorry. I3 izomisa ngase-Wall of Fame iphuma eparking lot apha kwaCoke isilandela imiseke ayibona niyaphi ngiphendule mna hayi manibhuti siyakho time athi ayikhwelani okay sakhwela emotweni so ndihlala efront then kongabanye bapakisha neback sihambe apha emoto ngukhala umculo and akho conversation like ndimnika into zingam bandinguhlomla ifana uPeter ndithini ndimnika i-directions zale ndawo ndihlala kuyo office uguy ndimazela xa ndilinde i-transport yambe ndiphangele zabalazi so ndimazela xa ndime kwa-Aida ndilinde i-transport okay fine kungabikho nto ihamba imoto azosibeka endlini athi hayi man ndicela uhlala nani man ndine-vibe okay guys nifila njani hayi man ngena wethu akho needs like ngumntu odecent lona uright yeah. sangena endlini kufikeni kwethu endlini ndingene erumini noBianca hayi man ndinxibe ibhigi pant so ibirhuqa ndifuna utshintsha ndayitshintsha ibhigi pant yam ndanxiba i-night negown so that time ndisanxiba noBianca ufudumeza ukutya uhleli ke ngoku uguy ke ngoku lona Wants to bring friends.
uinvite iitshomi zakhe ba ndizanithumela ilocation izanapha ko-time yeyi ekubeni ba invayithiwe and akanayo nento Yena elapho yedwa. uyayibona so sidibane ke ngokuba hayi ayikwazi do that. you can't do that and ke And ngoku kaloku kwale indlu katitsharakazi. And there is also a teacher ehlala apha efront. Oyitshomi kamama kaloku. So we can't do irawu apha. like Because she's gonna call and be like, hey, your house. kwenzeka into Kwenzeka ethile ntoni? uyayibona Yebo. so simxela mani hayi mani bhuti mani ngahamba sigrandi ngawo khange abe namsino khange abe nanix athi okay sisicela umkhaphi ndemnako okay fasa igawuni yam kahle ndiphume ke so simapha egeyitini I think past 1 Yes, so it was past. kuyabanda ke ngoku heyi ndiyagodola athi hayi mama singena apha emotweni sincokole mna okay singena emotweni he wethu sancokola emotweni so uBianca penike phakathi endlini ba hayi mani khani amnotshekisha uhlomla kudala ephandle and asizokwazi usela asizokwazi ukutya engekho lapha nyana aphuma umjita avula imoto ekusehlomniza use right ewe tata ndise right ake nako okay so the minute ugaye engena endlini Lapha ishunqisa khona ke ngoku. walokha imoto le ndlela kuyo like ngihlele front walokha imoto uyaqoba ngibe night okay kumnyama ke mosipasijini yapha endlini and ke ngoku ukhuka izinja apha next fine ngabe ikhondo walokha imoto wasuka kwi-driver's seat watsibela i-passenger seat ekutsibeleni kwakhe tshala isitulo ezindlela kuzo okay watsala isitulo wathatha i-safety belt wandibophelela ngayo selapha phezu kwam lo mntu and kongunje lapha phezu kwam andikwazi ukula because ukubona xa wothukile koma They're still kwenzeka processing. ntoni like You're still ndiyayicinga uba- processing. yabona kongendlini kukho ispeaker kuyangxola kukhala umculo and kungabanayo laa nto uba hayi uhlomza bakhunto ezayo kwenzeka kuyo fine hayi nyani sihlale ungabi khonto heyi akhuphe ikhondom kwi-back pocket yakhe hayi mntasekhaya Usidaphele. wazitshibikela so nje ndikhala mna apha emotweni ndiviwa ke injali senext like injali senext ityhala ucingo kwaphuma umama senext ne Yes, waphuma mama sele. umama senext kwabe kuphuma ke ngoku neetshomi zam ngoku ndiphuma emotweni wa-unlock imoto akhule ke ngoku le safety belt so nje ndibaleka laa nto engena endlini akastart imoto yakhe Ah. uyabaleka uyandileqwa ndifake ekhaya And he asks uba ukhalelani. ukhalela ntoni While she's like crying and she's being comforted by one of our friends. Uti ukhalelani, ukhalelani. And I was like, what's going on? so iitshomi zam uzive i-conversation naloo ndinayo erumini ba exebra Kwenzeke olu hlobo. zange mna ndasuka bayayazi uba ndinasezikhafuthina zam ndidla ngoba shiye igroove like loo 30 minutes ndibuye like zange ndabuya ndikhala And she always reports when she comes like, Ati guys nizawahamba ngoku. Okay. and nizawuhamba nobani. ndizanika nelocation yam ufika kwabo Ndizaniripotela everything. And I'm like, okay, cool. No problem. Now, the issue is when she's crying, ukokwabo, and the safety yakhe has been violated, kokwabo. And ke ngoku nditsho like, guys, I've been panicking. This person akadabuye. Uchekiwe kokuqala. But okwesibini lo mntu asikatyi mind you ufika uthe sethi sigqe ekhala asikatyi still we were still Akukaselwa. waiting ba because even when ichomi yethu yaphuma okwesibini I was still panicking but bro khawuphinde uhambe uyomchekisha lo mntu because kaloku akazosenzela loo nto eke ngoku mna that time I was still fresh kwinto yoba sihlale kokwabo so I didn't want to disrespect her siditye ukutya kwakokwabo ndingekho sela utywala ndizinze ndonwabe ndizonwaye ngathi kusekhaya phayana I want umuntu abe comfortable ngekhaya lakhe ndimbone uba ucomfortable ngekhaya lakhe nam azibonakalise ngokwakhe now andizovele ndizithathele loo chance loo advantage uba hayi ke uhlomla undishiyile kokwabo mandizidaphele I'm like let's go wena Mr Chris to cut the story short wabanjwa umntu waphuma ngoku nto vula icase yandilandela yeah they were following her and amapolisa like I feel like amapolisa walapha eDimbaza akho nto bayenza ahle nje phani like ndizovula icase ngoku ndizovula icase nansi le moto imisa apha ndime egate ndilinde ivan bamayindise clinic ndiyaphuma apha ndiyabaleka ndipolice station phakathi ba mapolisa lo mntu ndizovula icase ngaye Noma nee-friends zakhe. athi la sisi wayenceda sithini
ndathi ke mna ke okay sithi nithi na apha ibuhlungu khona yifemale lo mntu and akho nto ibuhlungu mani kwasaa sikolo bendikhangela kuso before bayamsapota lo mntu and kongoba nento ethi bana ayifani nayo lo tishara apha ibuhlungu khona ke ngoku ne lo mntu uyatitsha but waphinda wakwazi ubuyela esikolweni even though abantwana also protested. Yabo ndaripota lento kwa-education ndaripota kwa-SAT akho mgama ndingakhange ndiwuhambe but lo mntu still uyatitsha and usandilandela I remember ngoDisemba sisepapis lounge The car was there. sayeka iGroove lapha eDimba khesiyeni kude nansi imoto ilapha ufuna ntoni You know? but shame icase isahamba silinde i-results yonke loo nto leyo Ndiyo last year like. ndiyalast Last year November izawugqiba unyaka and there's still no Awugqiba unyaka. conclusion. but And even on Uphuma Kwakhe, there was a basis of we are invigilator. He needs to be at work. Not ukhawulani, but then le ndithetha inkhumbuza a post that I saw on Instagram that says in nude pictures a woman would destroy her entire career. But then sexual accusations zomjida zinga reportwa then dismissed so there's a lot that goes into gender inequality In South Africa, especially. yeah Especially in South Africa. Because even in other countries, we heal man we move. And you wonder why it's still like uyayazi ba besides nosele uyazi ba namna ndima esibili ndithi bana yazi mhlawumbe iambulance ikhala ihamba khala but ikhala usiya phambili because ubanza uhlala endlini ba yo ndarechwa phambi kwasekhaya yo andizoba ngumntu shame and Izakubulala loo nto. ngechomi zami yo chomi zami balala ekhaya like kude kufika abantu basekhaya bancama yonke into bancama negroove asisayi ngokuthi negroove because sisoyika lo muntu silapha eDimbaza umantyi ke ngokulo uthethayo ngokamkhuphayo lo tishara uthi no man akayo threat lo muntu and wena no one is a threat until they do into wena victim But that's not the uhlala first kude. time, though. Uaccused naye uhlala kude so anizodibana bathi ndihlala eDimbaza West njani justice system yaseDimbaza is failing us, and police are even female officers are also like at play. lacking support when it comes Because to kaloku xa ubona umuntu ongumama, you see someone caring, nurturing, ozakukhathalela phaya more than umuntu ongutata, because they understand aba ewe as much as as a female officer that should be your cue. masithini thina Exactly. Akhethe kakuhle. Exactly. That should be your cue, mama. Yabona lo nzamoya. Nza open a platform for ba. Athethe. Jongona Mr Chris kodwa bana sijonge sisenesicelo ugoduke uhambe yolinda ivan kokweni ivan xa sezibuyile kukho ivan e1 eDimbaza imagine le rape yenzeke ngo1 ekseni oko besise police station kwabetho 8 kwathiwa manigoduke ndagoduka foba mandiye clinic ke ngoku mna yafika ngo1 emini and then we stayed like 24 hours. we stayed there till like 4 p.m. But yeah, justice system yaseDimbaza, guys, is failing us, and I am glad that Uhlomla Chomam, you were able to say this on air, I'm clear glad the you're air, okay. and I'm glad that you can talk about it now. Unga kwipizi, cause cause wethu sisuka kude. ubona phi akho nto ibhlungu ithenga into emazana obenilindele ntweni because yawathanda amadoda Yeah. ubulindele ntoni suyithetha into ingakakwehleli wena Jonga, all the negative, all the, I don't want to paint Umakulam as someone who's like trashy or something like or kanyo rude, but what over? Because I lied the first time. Didn't afuni abenewari about the case. Emanabuzo, utheni ungabuye endlini ndithi sisi sibelwe ikamera kunzima kumaxongo. Because I know into eyenzekayo izamhlupha because she also has a memory of me being through that same thing. So andifunanga umhethisha. So ndithe kuye mama mani sibelwe ikamera eGroove besiseGroove izolo kamandi uyayazi so sibelwe ikamera and ke ngoku kubhizi kumaxongo so we're trying to look for a camera and ke ngoku sithathe ikamera kaDabaza yabo and naye ke she's being that parent ayihamba namada yabo ndithi kuye ke ngoku later on
because there's also an instance, I feel like uhlomla it forgets to mention, there's also an instance where the person in question went to ikhaya likahlomla to pay a ransom. How do you pay a ransom ungekho guilty? Dilibele. There's voice notes. Members of voice notes, Umjita was willing to pay as far as 25,000 just for his silence and for Uhlomla to drop the charges. And I was like, those charges, those VNs. Ngiyaqaqala udathi bana khawucingela ifamily yami uthini ngefamily yami. Like inoma mandizalwa zizinja like ngokuba ikhoshi isihloko umla ngeseatbelt ebengayicingela ifamily yakhe ngalamzuzu. So ndimamela umama ke when I actually went clean ke ngoku with what happened, yo mama uhlomla was raped and this is what happened, because she thought uhlomla rape was like pa kwatamkhulu. I was like, no, besesibuyile ngela xesha. This happened ngomjito besinika a ride back home, you know. But understand kumama and mamelisa VNs where umjita was like they're trying to pay ransom, because that's the second time umjita was trying to pay a ransom, because he did go the first time with another friend of ours, trying to like to front of yours. When I'm Mr. Lotishara wenza into esikolweni ezatitsha kuzo, but the principal of the school wayexoxa njengesikolo umithisa umntana esikolweni, and that's not iimiss zasesikolweni ziyakhala because ndayo esikolweni ndacela uprincipal. Then onye umama wathi mana hayi akukho qala yenza lento, iifestile zale moto zimnyama awuboni into ephakathi, and once sibe neetrip zesikolo abe khona yena akasoze ayikhwela itaxi uthatha abantu abafake pha emotweni yakhe, you know. So when I honestly went all out clean kumama ke about this is what happened and nazi mamela ke because I was so also glad that umama kaHlomla was there in the second meeting of the guy trying to pay a ransom. Yeah, because Nati, we were collecting some sort of evidence we can use against him, but no, Kaloku, you can't go. I'm not in the movie. I then say wrong. I saw that battle man for a reputation yam is tainted. Can't is husband the innocent, and he is as velela ba the innocent. Ndingekho innocent, I would go through extreme lengths, but igama lam libe cleared. Mandipatale, mandithini. But in this point, ndamxelela mama kwenzeke this and this. Nazi VNs, Mamela Ab, she was so disgusted, and she was disgusted at the women who were supporting Umjita, saying he would never do that. What I so wish angaba rape her nabo. Bave lento uhlomla ayivile. Ayifana inyani. Uyazi ba ichomi yam best friend yam, so kufika imoto apha endlini umama miyaditsha, so kufika imoto apha endlini, kufika imoto zesasikole bendiphangela kuzo, kufika ibhaki akayazi ibhaki yothini lena ibhaki yantoni, wathi ndibhatole imali ngosatu. Kwenzeka ke ngoku ayifile ngala first week kaNovember and so second week ndakwi training, so kula training ndandikuyo kumandi suka iBNB nazi swimming pool zilapha, like bayibelieve abantu ba hayi nyani unikwe imali ngosatu, and ndibaposta babantu ndleni nabo ndiposta mna ndaqoma mama unike mina 1 + 1 about 16. It's fine. It's okay. Go along. But I applaud you for like going on air and uyithethe into yenzeke kuwe, and for kuwe sistory sakho and sistory sethu, because besikhona thina siyayazi thina inyani, and we don't owe anyone an explanation. Lento bendifuna ulungisa yazi xa ubona mna usithi ichomi yakho uhlomla, there's this other girl that is bendiphangela nayo ibikhe yanika a version of her own, so it's like ndabawela baby girl ukufaka impama, but ndabawela nokuyeka ndaqoma ndimiyeke mana bayilungisa bayeke wayiqhuba nathi hayi it's okay, because she didn't know that she was talking with the friend who was there. Uthe no i-friends zakhe ubaby girl lona uRachel bezikhona no, and I'm like yeah nyani na yo yazi mna ndimazi like njenga neighbor, like in the close naye njenge neighbor, and I was like baby girl, you don't know buthetha nomntu who was actually there at the scene. I was there.
we were there, and I was so grateful that Mr. Jack was not there while that she like beyithetha lento ayithethayo, because I was like awuyazi usiqala yona yeah lento iqalayo baby girl and ngazuyiyeke yebo. So I'm so glad to mom that kukho abantu abaninzi abanezitori zabo eDimbaza, and now you are encouraging abantu baphume nezitori zabo. Abanye ke bazazibiza i-rapists zabo ba ubani did this to me, and mna ndayibona nasekomani. Mine was following me ekomani, ndayibona ba hayi tata uyandilandela ngoku, you know. So zizinto nathi that we go through but we don't talk about, you know. So ndiyavuya cho mama. yeah. And we are not ending this episode on a sad note, guys. Sizawuncila on the 31st of October, Elihlombe Traders, Mr. Spicy is having his 2nd annual birthday celebration. I hope to see you guys there. Elihlombe Traders is really cha. Yo. Ngathi wonke ndayibona le weekend kuthiwa mayibene outfits ezitop nani weekend andigacele 31st of October. See you there, guys. Ezwelicha Lihlombe Traders, uSpicy, like Minister of Enjoyment, guys. What more can you expect? Minister of Enjoyment, you know. So iphethe lento esandleni isegazini. And this is a wrap from the Glimpse and Glam crew. This is Miss B, Miss P, and Mr. Chris, and we are proudly sponsored. I saw it. I will not misgender abantu. This is the Glimpse and Glam podcast, where you glimpse it, you glam it, and you live it. And we are proudly sponsored by Baza Photography, Elsa Media, Mkoto Residence, and more and more and more and more. And this is love ya. Peace.